asogole ngati Mulungu watenerera kukhala asogole. Tiyeni khalidwe lathu, chitidwe wathu, machezedwe athu asonyeze kuti asogole ndife asogole. Ndikulandirani abale nonse okondeka mu dzina la Mbuye wathu Yesu Khristu. Uthenga umene tabwera nawo lero mutu wake tikutchula kuti ulemu kwa oyenera ulemu. Ulemu kwa oyenera ulemu. Ndipo tiwerenga kuchokera ku buku la Roma chapter 13 ndime 1 mpaka na 7. Aroma 13 ndime 1 mpaka na 7. Aliyense ayenera kumvera akulu olamulira, chifukwa palibe ulamuliro umene sunachokera kwa Mulungu. Olamulira amene alipo anayikidwa ndi Mulungu. Kotero kuti iwo amene awukira ulamuliro atsutsana ndi chimene Mulungu anakhazikitsa. Ndipo amene atero adzibweretsera okha chilango. Pakuti olamulira saopseza amene amachita zabwino koma amene amachita zoyipa. Kodi mukufuna kukhala osaopa olamulira? Tsono chitani zoyenera ndipo adzakuyamikirani. Pakuti iyeyo ndi mtumiki wa Mulungu wakuchitirani zabwino, koma ngati muchita zoyipa muchite mantha, pakuti iye ali ndi mphamvu zolangira. Iye ndi mtumiki wa Mulungu wobweretsa mkwiyo ndi kulanga onse ochita zoyipa. N'chifukwa chake ndikoyenera kugonjera olamulira, osati chifukwa choopa kulangidwa kokha komanso chifukwa cha chikumbumtima. Ichi n'chifukwa chakenso inu mumapereka msonkho, pakuti olamulira ndi amene munamukongola. Ichi n'chifukwa chakenso inu mumapereka msonkho, pakuti olamulira ndi atumiki a Mulungu amene amapereka nthawi yawo yonse kulamulira. Mubwezereni aliyense amene munamukongola. Ngati inu muli ndi ngongole ya msonkho, perekani msonkho kwa oyenera kuwalipira. Ngati ndi kuopa, perekani kwa oyenera kuwaopa. Ndipo ngati ndi ulemu, kwa oyenera ulemu. Atate mu dzina la Yesu Khristu tikuyamikani chifukwa cha mawu amene tawerenga, ndipo tikupemphera kuti Mzimu Woyera mutisogolere ndipo muchite zonse zimene mumachita nthawi zonse mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Ulemu kwa oyenera ulemu. Paulo analemba kalata imeneyi kamba ka Ayuda ena kwa Roma amene amazitchula kuti ife monga ngati Ayuda ndife anthu osankhika a Mulungu, sitiyenera kumveranso boma ili la Chiroma. Ndipo kagulu kameneka kamanena kuti ife sitikudziwanso za mfumu ina iliyonse, sitingatenso kulemekeza mfumu ina iliyonse pansi pano, mfumu yathu ndi Mulungu kumwamba. Ndekotera kuti kukakhala zinthu ngati zopereka ngati msonkho ndi malamulo ena, anthu amenewa amavuta kwambiri kumanena kuti ayi ife zapansi pano sitikhuza, ife zikutikhuza zakumwamba, ndife opatulika, ndife osankhidwa. Ndipo Paulo anaona kuti izi zikuchitika, anaona kuti apapa dzina la Ambuye Yesu Khristu linyazisika, liwonongeka. Chifukwa anthu amenewa anali anthu amenenso anatsata chiphunzitso chimene Paulo anali nacho, ndi anachiona chabwino kuti no ndi alembere kalata ndi adzudzule kuti kukhala Khristu, kukhala munthu wotumikira Mulungu sikutanthauza kuti zinthu za mdziko tisazilemekeze. Ndi tikuona apa pa verse 1 akunena kuti aliyense, munthu aliyense akuyenera kumvera akulu olamulira. Aliyense ndikuti kawopemphera kawosapemphera, tikupemphedwa, tikufunsidwa kumvera olamulira akulu. Andi akati akulu chile kuti kukula msinkhu akutanthauza udindo. Mwana akuzokhala akulu mwana ndi akulu chifukwa choti ali pa udindo. Chifukwa ena pena timayang'ana ndi usinkhu wake, ndi pale ali pasogolo ndi mwana,
akati anene izi kumbuyo kutazichwa, akati anene izi kuziyo kumbuyo kutazipinda chifukwa choti tifuna timsokoneze ife tionese kuti ndife mvula zakale tandusa muzambiri kumabweresa izo zambiri aya nawa sakuziwa ife kale tadusa imwe ife iya ngati muli ndi nzeru za ukuluzo mthandizeni mwanayo usati mupotoze kuti ye ulamuliro wake aumbe kwawo. Ndi udindo wathu kwathandiza atsogoleri athu. Atsogoleri sikuti amaziwa zonse, koma ifeyo zingatichitire ubwino kuti tiwamvere. Ngati pali poyenera kuwalangiza tiwalangize, tiwathandize mwachikondi kuti ntchito yawo iyende bwino. Ndiye akunena kuti papachitupo kuti amene samvera olamulira ndi wowukira, rebel ndi wowukira. Ndi munthu akawukira kuli chimodzimodzi Satana, chifana ngati Satana anawukira kumwamba. Satana ndi wowukira. Ndi munthu kamachidwa wowukira ndi kuti kukhalanso mbali imodzi ya Satana, ukujoyina katimu ka Satana. Akuti ndi wowukira ngati simupera. Ndiye akuti koma owukirawo azokuda kuzibwereserawo kachirango. So olangayo si olamulira koma Mulungu. Inuyo ngati mukunyoza awo amene ali patsogolo pano amene ayikidwa ngati atsogoleri, sikuti mukwapweteka iwowo chirango chichokera kwa mwini wake Mulungu, chifukwa kuti wayika pamenepo ndi iyeyo. Kandi ochepa mwendo Mulungu anafuna ochepa mwendo wakale pamenepo, kandi okula mutu Mulungu amafuna okula mutu wakale pamenepo. Pali ena usogoleri chimono lako mali sizikwakhala sizimakhala sichovala. Usogoleri sichovala kuti chimakhala ayi. Mulungu ndi wodabwisa, Mulungu ndi wodabwisa. Ndaita matenga atupanda nzeru peza sangido, anthu anzeru usazangidwe umadalo kuti kuma Mulungu uyu weke bwaji pampando anthu opanda nzeru ali ndi zifukwa zake. Ifeyo kwati ndikutani kumvera. Pamene takhala basi anthu zambiri kuti iwo mweke pampando zatha. Amachusa zinthu kuchusa mukuona pamene pachi asogolere mukuzona bwanji kungochoka mazuni munali meeting and meeting iyo aliyese anali ndi mpata kuti apereke maganizo ake. Abale pano taitanizana tuganiza tipange mapulani awo tuganiza titere ndipo tiyeni tione kuti ena ni maganizo anu ndiotani. Andotero musungano sayo ku pali fuso si mwina ndemanga kumene kukuonako si chongo tuluka out tabera nga so bano ngara kunena kuti mwezi wa mawa tipangizi mukuona paipa kuti pali sokolo kodi sipanali mpata nkati mwa muja kuti mukapereke mfundo zangu kukagwesa ngata jana nindiwa kudasi asanibati otsutsana ndi chimene Mulungu anafuna kumanga. Ndiye Paulo ananena kuti pa 1 Timotheo verse 2 ati mupempherere mafumu ndi onse aulamuliro kuti tikhale ndi moyo wa mtendere ndi bata wopa Mulungu ndi woyera mtima. 1 Timotheo 2 verse 2 ngati zinthu sizikuyenda chimene akutipempha ife ndi kuti apempherere atsogoleri athu osati kuwanyoza osati kuwanena tiapempherere kuti zinthu ziyende bwino akuti kuti tikhale ndi moyo wa bata. Ndiye akunena apa kuti ngati mufuna kuti mukhale opanda mantha ndi atsogoleri ati kungwamvera Bible likutero
ati ingomverani basi. Munthu womvera sumva kuwawa ulamuliro, sumawumva kuwawa. Koma ukakhala munthu woti nthawi zonse ukufuna kutsutsana kapena kuchita kusamvera, ulamuliro umakuwawa, umamva kuwawa, ndipo mapeto ake umaona ngati akhalitsa pampando kuti chisankho china chibwera liti. Ndimwene umodzi twa chifoti iweyo maganizo ako ndioyipa, ndio usugulu umangumva kuwawa, ndio kupwetekeke ndiwe usati asuguliri wasugulira uzili bwino kubo iwe chikuwawa. Munthu ukakhala kuti sukumvera umazikayikira soweka chifukwa apapa Paulo akunena kuti mumvere osati chifukwa chopakulangika kokha koma chikumbumtima, kutanthauza kuti munthu ukakhala kuti iwe ndithu mtsogoleri wako sumamumvera, mkatimo umadziwa ulosokulera sakuza kuti atso inuyo ndimona simandimvera ulasakuza zimene koma weka chikumbumtima chimakuuza kuti asinti inetu awa sindiyapasa ulemu. Akuti chikumbumtima ndi chikumbumtima cho chikutsutse. Ndi chifukwa chake ukakhala wotero kuti ndiwe osayeruzika, munthu wosamva, olo kuchali chisiku limene ikangota service tisalire pali nkhani, iweyo bibi imamba kutamba mwina zichazi mwina chikweyo kuziziwa kuti uli mavuto ngani mwako. Haya ine ndesi ndikhala nanu pepani mimba mukundipweteka ukuopa zichazi mawena matuwe pataweka. Munthu ndi ukaba olo wina asana dziwe kuti waba kungona wa polisi akudusa kuti akutisha bwana asaende apolisi ndi anthu unausundaizina mambo vakasha kawaji woti waba umakaundi kuti akubera kumwe takaona takasuzumire weka akasuzumire ndakasuzumire akotera kumwe akudusa kukashopa umakhala kapolo ukakhala ukuswa malamulo umakhala kapolo ukakhala nintendere ulanatenga na umasarina azililo umangoima basa okay ulana ngogo na bakoma polisiwo umangola ndilalo lowanditu lowani bwana takulandirani mtendere uli pami koma akagogode bakoma polisi yokuza kuti pajabu wasokoneza sugwapo mboti asana kuvuse. Ndiye Paulo akuti chikumbumtima abale kumvera si chinthu cholemera. Mulungu ngati walola kuti awo akhale atsogoleri anu, Mulunguyo ali nzolinga zake, Mulungu tu amalola ngakhale atsogoleri oyipa kukhala pampando. Mulungu amalola, analola banja Bible kunena kuti anamulola Herode kukhala pampando kuti akaonese ukulu wake. Ambuye Yesu Khristu anamulola Yudasi kukhala timu yake yomuzungulira kumaenda nayo. Pali zina zimene Mulungu amafuna kuti anthu achite. Ndi atsogoleri ena amene ali atsogoleri sikuti ndi abwino koma Mulungu amalola nthawi zina. Imiyo ndine chimene tingachite sikwanyoza koma kwapempherera ngati nthuzi kwetu. Tilipo maka tikanena za anthu andale I think akunyozedwa andakunyozedwa usati ndi anthu opemphera amene kwapeza akulakatika kunyoza mtsogoleri kumada kuti izi kuma mmapemphera njausiru anthu aujina ndale wa njausiru iya usangopempherera kuti usiru uchoke
nanga kulongola kumene kuwanyoza kundi zisinda. Ndino akuti perekani nsonko kwa amene aliwenera nsonko. Ndakunena kuti nsonko ndi ngongole. Nsonko ndi ngongole. Ndakuyelekezaso kuti ulemuso kwa wenera ulemu ndi ngongole. Ni ngongole superekera kukondwa. Ai. Ngongole nsonko palibe amene amapereka kusangala. Ni mwe ndikapereke nsonko mwe. Ai. Kumama zoti ngongole. Inoyonga ndi masogoliranga. Kaine mutima mwanga sinimamvesa kuti usogolera ndi watundwaji koma ndikumvere ndikongole ndikumvere. Koma swenenga ndine sogolera wanu kaine pena sinimamvesa kuti koma ngeke ngale na ikinoda sogolera koma koi ai ndimvere ndikongole. Ngongole siliperekera kukondwa. Timapereka kuti ndilamulo. Akristo zikale alipoyambirira kupereka chisanzo chomvera. Nditi lipoena timamvera utilamulira ukakuchalichi kuma kunyumba kwa watu hayo asogolera mfumu watu hayo amfumu kumavutika mmuzi ndi munthu amene ali mkulu wa mpingo. Amfumu kusowa mtendere kuti munthu amene ndikatani koma ndi munthu akundikulu wa mpingo koma ndimene kuzunguza muzi koma akafika kuchalichi zitandaza ya Paulo amawaza walado onse olamulira onse awawatsanali olamulira aujena za uzimu yayi aboma andanali ankhaza ndipo so Paulo amazo ndi ankhaza iwo Paulo uyu anazunzika ndi Aroma. Paulo ndamene anazunzidwa so kwambiri koma kwaoza ndatenti amvere anandizunza ite koma tenti amvere chifukwa Mungu alola kuti akala sogolera. Kuukira ndi kuukira kwina sikuti umachita kuonesa kuti apapa waukira. Kuukira kwina ndi kwa mtima. Palibe anthu ena salamula koma mkatimo akulongola zambiri. Iwe sikumamva kuti koma twawa andipwetekaya kulekeni hayi ndikuziwa zimene akuganiza taupandu. Kuukira akuti kuukira vuto lake kuukira umazitanira wekha chilango koma chilango chamapereka sinsogole chimachokera kumwamba. Tichenjere tikanthidwa ngati timvera sogolera. Ndiye ndisanamalize ndifunanso ndiyakhole ndinu asogoleri. Asogoleri nafeso tilipanga ngati asogoleri akuti oyenera ndekuti ulemu shuma chita kungokwatulayo akati woyenera ulemu ndekuti wayenerezedwa wamweneresa ndi wina wamweneresa ndi Mulungu. Usati kuziyenereza kuti basi kwatula ine ndayima pano ine sogoleri sikusogolera umene akunena pano apo woyenera. Ndi ifewa sogolera ngati Mulungu watenereza kukhala sogolera tiyeni khalidwe lathu mchitidwe wathu machezedwe athu asonyezeze kuti asogolera ndife asogolera. Ndicho lingaliro kuti ulemuja uzigwirizana ndi mmene tikuchitira. Chobala asogolera aulesi kuitanisa zinthu yosapitako ndi ulemu omwe yapa mawafirikulo kuti khale apo iwo akabwera naye ndatilemeza bwa atogolera izo za asogolera tiyangule malumanga ayankhulende andunanga mawa andunanga aya asogolera ndifuna ndimve mawu anu nthawi zonse malumwa asogoleri ndayima pano hayi asogolera navizo tizichita china chonse ndife asogolera. Chopina kuza kuti wala kuti muli asogolere muno kuona mmene zikukhalira kuti masogolere alipo ndi muno. Ulemu kwawenera ulemu
koma mulungu sakutanthauza kuti pamene atsogoleri akutiuza kuti tichite zinthu zoyipa zosusana ndi mawu a mulungu, popeza ndi atsogoleri ndiye tiyamvere. ayi pokhapo pamene atsogoleri akuchita zinthu tiwamvere, posatengera iwo watsogoleri mmene alili, posatengera kuti atsogoleri amachita zotani, ifeyo tingoyenera kuwamvera. Ndipo pamene tikuona kuti pali mavuto, tiyeni tiwapempherere. Ambuye akudaliseni pamene mukupita kukamvera atsogoleri, komanso atsogoleri mukukayesesa kulamulira anthu anu ndi nzeru zochokera kumwamba. Mudzakhalenso pomwepo tsiku lina. Amen. Something to believe in when I'm feeling weak, yeah. Always on my mind, never out of sight. Fear is what can I get a witness? You give me something to believe in every season. My God, you're the reason. Always on my mind, never out of sight. Fear is what